Apne nedir? Horlamayla apne aynı şey midir? Horlamayla apne aynı şey asla değildir. Horlama rahatsız edici bir durumdur. Etrafındaki yani kişiye bir zararı yoktur horlamanın. Etrafındaki kişileri rahatsız ederek bir sıkıntılı durum ortaya çıkabilir. Ancak apne öyle değil. Apne son derece tehlikeli bir hastalıktır. Apne uykuda solunumun durması demektir. Uykuda solunum kesilmesi demektir. Bu solunum kesilmesi belirli bir periyot içerisinde 3-5 saniyede sürebilir, 30 saniyede sürebilir, 1,5 dakika da sürebilir. Bu solunum durduğu periyot içerisinde yavaş yavaş normalde %100 olması gereken kandaki oksijen satürasyonu yavaş yavaş düşmeye başlar. 96'lara, 94'lere, 90'lara, 85'lere. Daha sonra bu oksijen miktarı öyle bir düşer ki beyindeki solunum merkezi şiddetli bir şekilde uyarılarak çok böyle tekrardan bir kükrer gibi nefes alarak tekrardan böyle horlamaya başlayıp uykuya devam edebilir. Apnenin insan vücudunda vermiş olduğu çok büyük zararlar vardır. İnsülin direncinin kırılması, erken yaşta ortaya çıkan hipertansiyon, kor pulmonale, akciğer yetmezliği, bu gibi sistemik sorunlar çok ciddi bir şekilde apne nedeniyle ortaya çıkan sorunlardır. Horlamayla apnenin mutlaka birbirinden ayırt edilmesi gerekir. Bunun için de bunun basit bir horlama mı yoksa insan sağlığını tehdit eden bir obstrüktif uyku apne sendromu mu, bunu ortaya çıkartmak için polisomnografi denen bir uyku testi yapılması gerekiyor.